Sa kap ho. Dido ji ko, ji si, kam tam ji da. Sa kap. Ta field hi kan vel diu, hey guys. Tani vel vin. Churachandpur Camp Ongjang Vangkho field hi. Koite sa pa na. Koite sa kona hung kihung to hin. Koite sa, Koite a pa. Koite a pa na hung kihung to hin. Thusei dan jong kathi man pon. Jeh chu location phatah a icha kan koi di hin. Visit nom hon phatah a ni ve uvin lang. Camp Ongjang sport um ding kiti teng le. A field nop dan chu tua hi na mamung ve tan. Phatah in comment hin bol uvin. Ahoi du thei pen in. Viewers ho le subscriber hon lungset tah in, muntina, kanam mite ichenna ho. Hoilai lai hi mun nom ham, hoilai lai mun pha ham ti imu soh kei theina diuvin share jong nei bol utin. Hoitobang a na ve a like, subscribe bol nailou ma le like, subscribe nana bol diu ahi.